Hola, ¿qué tal? Seguimos con el curso de ortografía del español. En esta lección nos vamos a centrar en el sonido Z, que se representa con las letras T y Z. La regla básica que desarrollaremos a lo largo de esta lección es la siguiente. En español, el sonido Z se representa con la C antes de las vocales E, I y con la Z antes de las vocales A, O, U, además de al final de una sílaba o palabra. Pero antes de empezar, es importante que tengas en cuenta que en Latinoamérica y en algunas zonas de España, la C y la Z se pronuncian con el fonema S. Es decir, para la gran mayoría de los hablantes de español no existe el fonema Z. Sin embargo, tenemos que conocerlo para poder distinguirlo cuando lo escuchemos y para escribir correctamente. ¿Cómo sé qué letra usar? Afortunadamente, al igual que sucede con el sonido K, existe una regla sencilla que nos indica si debemos escribir C o Z cuando se corresponde con el sonido Z. Aquí vemos las vocales con las que debemos escribir Z y con las que se escribe C, siempre que equivalga al fonema Z, es decir, za, zo y zu, así como al final de palabra, C y ci. Recuerda lo que vimos en la lección anterior. La letra C se pronuncia con el sonido K antes de A, O, U, es decir, K, Ko y Q. Pero si va con las vocales E e I, la C representa el sonido Z, que sería C y Ci. Empezamos con la C. Recuerda, la letra C se pronuncia K antes de A, O, U, K, Ko, Q y Z antes de E, I, C y Ci. Escribimos C cuando el sonido Z va acompañado de la vocal E, como en cerca, cero, cerezas, maceta y cepillo. También usamos la letra C cuando el fonema Z precede a la vocal I, tal y como vemos en 5, ciencia, circo, círculo y bicicleta. Para ayudarte a recordar las ocasiones en las que el fonema Z se escribe con la letra C, te propongo esta oración, que está compuesta por palabras que aplican ambos casos. Por aquí cerca hay un circo. Ahora vamos a ver cuándo una palabra se escribe con Z. Escribimos Z con la vocal A, como en zapato, manzana, zanahoria, cabeza y calabaza. Con la O, tal y como vemos en buzo, lazo, corazón, zorro y trozo. Y con la U, como en zumo, zueco, azúcar, azul y Venezuela. También escribimos la letra Z cuando el fonema Z va al final de una palabra, como en lápiz, voz, pez, ajedrez y feliz. Aquí tenemos que puntualizar que para formar el plural, las palabras acabadas en Z suelen cambiar la Z final por la terminación ces. Podemos observarlo en pez con Z, cuyo plural es peces con C, o en lápiz con Z, que pasa a ser lápices con C. Para que te resulte más fácil, puedes recordar esta frase. Estoy muy feliz porque me he comprado unas zapatillas con lazos y unos zuecos. En esencia, en español el sonido Z se representa con la letra Z antes de A o U, además de al final de una sílaba o palabra, y con la letra C antes de las vocales E e I. Asimismo, no puedes olvidar que la letra C equivale al sonido K antes de A o U
K, Q y Q, además del final de palabra, y Z antes de E, I, C y CI.